Nuestro segundo compacto volumen número 2. ¡Hala, Rocky! Para el Pachón del Tamo y toda la organización, busca fiestas Xochimilco. Rocky, suéltale, Rocky, báilalo, Rocky, suéltale, Rocky, báilalo, Rocky, suéltale, Rocky, báilalo, Rocky, suéltale, Rocky, báilalo, Rocky, suéltale. Vengadores también oficial también. Que se lo va en vivo. Para que lo sigan desde el TikTok. Para Meli Torres, mi compadre Tommy Molillo. Ya que ese señor. Bajitos. Organización Ojo Rojo Nueva con negocio en especial. Hoy saludamos a mi amiga Karen que ya nos acompaña. A Chayito Moncarrás. Chayito Los Aviones de Barrancas. Un saludo para todos los años que están acompañándonos. Sí, señor. Suéltale, Rocky, báilalo, Rocky. Vamos a continuar con toda la banda porque tenemos música rica, tenemos música sabrosa. Ese es uno de los temas que quiero dedicar a toda la gente que le gusta las salsas románticas. Sí, de antaño, la casa de Herrera. Esta noche. Continuamos allá en Santa Marta, porque acuérdense que cuando comienzan los años por cosas que no van, el amor se acaba. Así como le gusta venir a ver esa salsa, me va. Y a mi compadre el Mickey. Amor. La mamá de los Oaxacos de Paz. Anda la cama de la salsa. Ahora. Venía Lina y ya está grabando. Dale ese corazón. Ya está grabando la cosadera. Amor. Oye. Venga la salsa. Déjale celos ya. La que esa hierba buena hoy se llama Disa. Déjale celos ya. Para el club de la regañada de las amigas y vean. Sí. De Capaz del Mago está grabando sonido fondo. Y el Junior. De Capaz de la Estrella. Entonces la banda, ándale. De Capaz de Arroyo es el Raúl. Sonido Estrella, organización independiente de Iztapalapa.
Indios, Santa Marta, Catitla. El cortito que vas, entonces la banda. ¿Qué le pasa a Lupita? ¿Eh? No sé qué le pasa a Lupita. No sé qué le pasa a Sabina. No sé yo lo que quiere. Bailar, ella no baila. Chupita, me dice su papá. Pero me dice su mamá. Dice que vaya a salir. Vamos a complacer rápidamente porque el tiempo es corto y esos ya se están casi acabando, dice mi compadre Kiki. Voy a complacer con ese tema, me ganó la placa, a mi ganó la placa que le voy a dedicar ese tema. Se le va a dedicar a un cachetón, se le va a dedicar a un cachetón y a un gordito que está por ahí. Se le va a dedicar mi ganó la placa a sus chavos con mucho cariño para que escuchen esta bonita salsa que dice... Dame, no me vas a chillar, chao. La placa sus chavos, ampliación de la organización, les hacemos sus chavos de la placa, sus chavos del Rigo. ¡Vámonos! También se la dedica a mi jefe. De los niños de paz, 32 aniversario, felicidades. Toca la puerta al buen vecino. Vámonos a casa. Anotar tu memoria las traiciones. Eso me da el pipe. Considera ¡Cámara la bonita, mi hijo! Hasta se le dedica la placa a su chavo. Está grabando la ñoña María. ¡Ay! ¡Padre ñoña! ¡Sabor! ¡Venga, como dice! Hasta ahí los deseos de ver. Y la chica Corsario, ándale. caminemos juntos. Una oportunidad que me da la vida. La comanda china y el chino de los Fuerzas y Fuerzas Junior. Mío para consentir. Alcahuemo Mayor. Famoso Pepito Niño. Ellos se llamó Suma con salida bien. ¡Sí! Sea tú mi mano abierta. Haciendo lo que encontramos, compadres, haciendo lo que vamos a poner. ¡Ándale! ¡Agarremos su chavo! ¡Sí! ¡Apone todo de mí! ¡Me apone de la flaca! ¡A veces siempre te caga! ¡Ah! Es porque te quiere el cabrón. ¡Ándale, mandado! ¡Sabor! ¡Nacho Navarro! ¡Cayito Cigarrón! ¡Ay! ¡Sabor! ¡Tócala México! ¡Cómo dulce, cómo dulce! ¡Los sagrados de Borrega, de tomado Chavito! ¡A toda salsa dice! ¡Pide Borrega! ¡Pues a mí lo bueno que pone los ¡Mamados Perla! ¡Rico y yo! Los amigos de la 10, el ejército de 20, grandes terrenos. ¡Ay! ¡Vamos!
amiga Vivi, la chica Herrera. Ya sea. Acábalo, papaliza. La amiga Joana. Casa querida. Ándale, qué bonita salsa, qué bonita canción. Le dedicó la flaca a sus chavos. En ese programa, a toda la gente que nos está acompañando, bailando, gozando con nosotros. En este maravilloso programa, jóvenes.